Hello friends, welcome to my YouTube channel. Kakipah in ka video ho navet uva, thil ho nahin doh uva, ahilouleh thil nahet lou nahin bolsah jeh un kipa thu kahin sei. Chua kona hi nanghon nahin doh uva, nahet lou nahin doh a kona kei jong step by step ma topic kahin nei thei hi na. Chujeh chun jong kipa thu kahin sei in ahi. Ten tuna kahin sei ding hi hile, nanghon comment a nahin doh bang uva Instagram photo, video ho hi iti download na ham na ti hi nahin dong uvin. Hijeh chun kong kabol thei chan kahin bol in, kahin bol doh jeh chu video kahin sem hi na, chu chu kahetsah hin. Okay, kipat masang u chun, kipat masang un kamin chu le Bunga ahin, ka channel a athah nahile nahin subscribe peh in lang. Tenle video hi abul a kon nahin vetpeh in na. Abol thei jong um mai thei hin, abol thei lou jong um ding. Chua hi apha phalou hi aum ji ahin na, chua hi nangin iti nakilah am, ahilouleh nangin nahet jeh a chu kahe nai tia na skip thei hin. Tenle nahet lou lai a le abul a kona ajona gei nahin vetpeh ding kahin tem uve. Ten tua iga sei diu chu thumbnail a namu uvin, Instagram ma video ahilouleh photo iti download ding ham na. Instagram apps a ho download na option umpoi, direct screenshot ibol jeng louleh upai umpoi na. Hijeh chun kahin sem hin, nahin doh jeh uva chun. Chua amasapen a ipi bol diu ham tile, i page, i phone uva hi screen a kahin peh ding hin. VMate kiti inei uvam, inei hih uvam ti chu amasa ga sei jeng le. Inei uva hile apha in, inei lou uva le ki download ding na. Inei uva hile direct i open ding, i open jou ten tia hi um ahin, achung langa ivet na le Instagram box um ahin. Chua hi ilut diu, ilut chai ten athah, amasapen a chua hi nahon nabol hi ahile, apps login kiti hin, login a hi nameh ding. Nameh chai ten le chun ipi na, example a, na Instagram account chu ipi a nahon ham, email a nahon ham, phone number a nahon ham, Facebook a pat nahon ham, Twitter a pat nahon ham ti chu nang nahet ti hin na, ti chu nakimeh ding, ahilouleh password ho, email ho nahet a nameh ding, nameh chai ten login nameh ding. Login nameh chai ten chua thil khat ga sei nom hi, apps ho hi kasei banga chu third person aum ji in, third party na, nasei bang uva third party. Chua hi ahin pe hin Instagram save information kiti in, not save kiti in, not now kiti in. Chua hi kei ga dei dan hile not now hi meh uvin na. Save information hi ten le na apps ma chu, apps nei ho chun na information ahet ding na. Hijeh chun not now hi meh in ti kahin tem uve. Ten ti jou teng ahung kihon teng le, na Instagram hung kihong ding hin, ahung kihon teng le, ipi nabol ding ham tile page, koi a, koi photo chun na download got ham, koi video na download got ham na, ti chu nang na kiselect ding, example a chua ken kahin pe hin na, ka friend nong hi poi, hung ahi, screen a hung ahin, direct a kahin bol ding hijeh chun. Chinu a hi ka click tai, a profile hi ka click e. Ka click teng le a profile hung kihong ding. Ahung kihon teng le alim khat penpen hi ka select ding. Ka vet ding na. Ka vet jou teng le tia hi hung um ding hin. Ahung um teng le chua hi anoi a arrow kipe anoi lang ko hi chi download na hi na. Chi nameh jou teng le tia hi hung kipost kit ding hin, a size ke, a phone, alim size toh ipi, alim hi JPG ha, PNG ha, ipi ham na, chi hung kisun ding hin, te MB hung kisim ding hin. Chi photo a hin direct na download thei u hi na. Automatic a ama hi ki click ngai hin. Ahin video hi teng le themkhat ga chat chom chu video chu quality um ahin. Quality, low quality, high quality, best quality um ahin. Chua hin adei penpen na kiselect ding hi na. Chi video hi pon, ama video a chu tia chu um ji hi kasei hin. Video a chu tia um na, dei dei na kiselect ding, na kiselect chai ten download nameh le, na gallery a chu direct, download chai ten na gallery a chu direct um ding ahi ti hi kaga hetsah kit u ahi. Na phatchompi uvam, na phatchompi ho am, ken kahepon, na phatchompi le comment in nong hin sei, adeh sena kei kaga dei lhen chu video na vet uva hi like hin bolpeh in na, ti chu kaga deisah ahi, kakipah e.